to hold the Rajya Sarkar or Kormosari Kokolok Ami DA. Bharat Sarkare Rajya Sarkar or Kormosari Kokolok Itimoite DA Ghokhana Kurise Aru Tar Logot Dibedi Kiman person di Okagosi 3%. Agote Bottoman 52% DA Payasil 50% Payasile Aji Ek December or Dormahar Logot Teoluke 53% DA Pabo 3% Teoluke DA Pabo Arue DA to July Mahorpra Kajokari Hobo Tarfolot Sari Mahor Teoluke Bokea Pabo A Bokea me December or Possisotankodim, January Possisotankodim, February Possisotankodim, March Possisotankodim, Bokea to Dito, Sari Mahor Bokea. Kinto Dito Nito Noimotic, Dito Potek Mahot Pabolage, Hatini Hotanko Die, Egg December opera, Teoluke Dormahat Pabo Paribota, November Mahor Dormaha. December of Loy, Gotika December of Teoluke, Dieto, Drokuribo Paribo. Dipaboli Agote, Rajik Kormosari Hokolor Babe, Ieta Hukor Hongbat, the Teoluke Tini Percent Die, Amar Candio Sorcaro Homoharo Pabo, Candio Sorcaro Kormosari Ru Die 53%, Ajipra, Amar Kormosari Ru Die. 53% হব গৈ 3% আমি এনহ্যান্স কৰিছো এই মাহত আমি আৰু এটা কাম কৰিছো যে দৰমাহাটো অহা কালিৰ পৰা লব পাৰিব দীপাবলীৰ কাৰণে নৰমেলি আমি যেটো 1 তাৰিখে দৰমাহা দিও আমি দৰমাহাটো এবাৰ 3 দিন আগৰ পৰা দিম অৰ্থাৎ অহা কালিৰ পৰা দিম যাতে দীপাবলীৰ আগত তেওঁলোকে কৰ্মচাৰীসকলে দৰমাহাটো লব পাৰিব 28 তাৰিখে দৰমাহাও পাব আৰু 3% DR ঘোষণাও হল এরিয়ারও পাব গটিকে মই ভাবু যে রাজ্য সরকারৰ কৰ্মচাৰী সকলৰ DA হৈতে তেওঁলোকে দীপাবলী খুব সুন্দৰ কৰি উদযাপন কৰিব পাৰিব আজি কেবিনেটে আৰু এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে আমাৰ অসমত বিভিন্ন স্থানত আমি জীৱন্ত ৰাস অনুষ্ঠিত কৰো আজি সকল ধর্মীয় বা সামাজিক অনুষ্ঠানে জীবন্ত রাস পালন করে তেওঁলোকক কেবিনেটে 25,000 টকা কৰি এটা আর্থিক অনুদান দিবলৈ সিদ্ধান্ত গ্রহণ কৰিছে যেনেকে আমি দুর্গা